Aisea e aveese ai e le Atua le tagata i lalo, ae tuuina le isi tagata i luga? Why? Aisea e le ave e le Atua isi i luga ae aumai isi i lalo? Salamo e 75 fuaiupu e 7 faamolemole. A o le Atua na te faamasinoina, o ia na te faamaualaloina le tasi, o ia foi na te faaeaea i luga le tasi. Faafofoga, fai mai le tala a le Faisalamo, o au o le Atua na te faaeaina le tasi, o au foi o le Atua na te faamaualaloina le tasi. O le tuuina o le tagata i luga ma le avega i lalo, o le Atua lea i tua. Praise the Lord. O le faaeaina o le tagata, o le mea lena e fai e le Atua. Faafofoga mai, e le mai foi i tagata. O fea o le Tusi Paia o lo o tau mai ai lenei mea? Faafofoga, mea muamua. Ina ua e faia le finagalo o le Atua. Mea muamua lea e ala ai ona aveina oe pe aveina le isi tagata pe aveina i tatou e le Atua i luga faapenei. Ina ua tatou faia le mea tau o le amiotonu. Leaga o le finagalo lena o le Atua i le tagata. Ia e faia ma ou faia le amiotonu a le Atua i le lalolagi lea ta te ola ai. Amene. A ia outou mua e saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia o mea uma ia te outou. O le tele ia o mea e tutupu pe afai tatou te faia nei le amiotonu a le Atua. Ae o le finagalo lena o le Atua ia o tatou faia lana amiotonu i le lalolagi lenei. Aua e leai se aoga e tau tatou ta kerisiano, ae tatou te le mananao e ola i le mea tau o le amiotonu a le Atua.